Kardom pini Newsfast berita ke thanci bang ini sami kita ciri hang sepi, apransif berita tepi arjui tha. Jirikindeng Karbi Skap along humni theng pikang huagari forest atung kinep dunrong. Proben Tok BBDC Chairman Arpukini ke bat pon lapen page in charge appointment letter kachiron pon. Sotricho arong along rong kerasik karkli. Marelia Akisopen Kaching Right Jiapan District Marelia Department Arong Chitim Alan Mate Mosuri Kerondam Balipothar Adorso Aharatumapan Chitim Alan Keron Pon Keroni Southern Rains Arlo Jirikindeng Ahawar Thengpi Kanghu Atum Kapiri Thek Thedet Ajok Abatai Batai Birta Along Paklangdet Aphi Uthot Forest Asai Khiatu Methang Asai Chiklem Ponsi Ajo Phirlo Pupe Dode Sangse Methang Asai Chiklem Bom Apor Hut Todap Kanghua Thengpi Pen Gari Kinep Dunlong Birta Kirip Dun Ahut Kapachini Atengke Thengpi Kanghu Pu Abirta Joy Pen Longsi Pinya Dap Theang Prin Prele Porphai Ke Thomra Ajitim Apor Malong Karbi Skap Pu Along Humni Thengpi Karthang Lapen Agari Kinep Dunlong Cheklo Pusi Protection Ranger Sikari Inhipen Lamthe Chipachoy Ahut Nangthan Pachini Dun Nepe ato todap badi thom malam mala Karbi Skap dimlong lam Meghalaya Assam border long hai constituency ne range ke southern range Keroni andar se puri la kotong sana think kiloge ban ke think pi gela emsal makrisal pu hai pela 3 pati do rela market value gari humni pen 80000 bag di I think payment dipilo makrisal pen la 3 pati Karbi pen pilo pulo Sinang pen hala pine pu hala 3 pati bhan ge kona por hoda operation dan nam gelong operation de khobor gelong ke nil tum dak pen 10:30 mulam lage bar hamren pen actually dak hamren pen tum protection no balo por dak pen hamren pen masi ko mane khobor pi de titi mane protection headquarter ken ke balo po chere chetu pu ako dak dam de Kheroni da parelo po hadak loson khobor pi bang do tum spy do amasi lata lahai pen da mane nitum sab Cherenang ko til tu men ala spy du men hai amala son pen mate civil agari ponsi ada adim pale dam lo kona por ada kele dam ke 2 baji ni lo kele dam gontai si bang hong lo ada skap ko dim lo Karbi skap pola mola ber pen sabo puang chet so dim lo tinali do jak sikang ho amasi ajo ke asileng pik achar pen gari ar ki ajolo mang hong ko to lo amasi area bang kom dun lo mat ajola Inting omati, ambil advantage pen hadi driver tum achar pen la, kita thelo mat, light hui, tos light kiklan thelo mat, kat la lo. La humni pen nami tum tangka konda abili dui tu teman tha. Ene thengpi abilu ke government value ke humni pen 80000 dui. 80000 dui. Government value bang. Na tum kene damet polo insurance pen wadam da. Itu me protection range. Jadi protection range pen pasti la protection dak nil tum campus la wandela amba nil tum protection range pesi la so case bang register po. La illegal bang ing tonang po. La pen nil tum department stame adho inut bahini dota hai mane lason. La tum men involvement. La tum da mane hai bang chipawir nang pol hai ke. Akhe no kam ke. Athe thengpi theng brang we pole pithe da mane ke do asal sungkuni. Non corona virus ke bang ben ko ne. Ha muni tum kisung nang. Tik mo feel asona problem ta bangi ani si jonsila nitum jonsila deforestation jonsi stop ne bolte di nitum sungpugi nitum Lapen Kachinep check gari number ML042658 lapen ihum agari abangke number ave lahumni agari pen market value mate hithi along ador sika suri thokner cap malom doji puta pachini pon Jirikindeng pen Rajib Timung Newsfast Karbi Anglong Non chitim api nangke khai apor nang lebom apor hut Karbi Anglong arlota malaria ke sopen kaching right hekji aphanpura Pini District Malaria Department atum let's fight to eliminate malaria pu athepi and ponsi chitim alan kiron pon Pini bangso kiron pon amayalong kachepahem phupon asa rekharong pharpi mirson tironpi kadom tisopi atu dode sang sepen dipurong sopi angkang lorulang so inglong cherov lapen jerjar aklam rong pihem arong setame kiron padupon laso kiron pon ahut kethandun atengki
bangso chitim alan lake dowai pen ke joktang bangso along chitim chotkali rek chiri sitami virji bonta osomar atuma phan pacheri nangji athe chitim alan along dowai ke joktang puta kirona hut asa atung pen khandun kadokawe don thong capso se arat atuma phan ake joy pen ronpon News Desk report Newsfast Karbi Anglong Nong 25 ni lip constituency angkang VDC chairman Arpu Kimi Puthot Proben Tokbi Aphan Arpu Ki Pekpon Labangso Amai BJP ni lip Mondol Committee Asai Hem Along Mai Padoponsi Bapuram Tokbi Pen Mai Chari Ponlo Mai Along Jasemet RDKN Ponki Non MLA Kilik Nang Lipo Aporahut Nilip constituency Arlo Ansosik BJP Ajakong Kache Parang Ponji Aphan Pusitong Sikot Pen VDC chairman Arpu Puthot Aki Mikelar Pontulo Labangso Amai Along Page in charge appointment letter Alota Ron Pontu Lapen Labangso Alo ke Ron Ponji Aphan Pristha Pramuk Aphansi Arpu Pipon Pen PS Inquirer Cap Along Setami Bang Trok Cap Pen Inut Aphan Ron Ponlo Pini Labangso Amai Along Mondol Committee Vice President Jiren Inti Biren Bora General Secretary Rilip Sonteron Pen Chenglok Mohila Morcha Yuwa Morcha OBC Morcha Kisan Morcha Pen Keongdung BJP Aphan ke Kroy Arat Atum Chetong Dun Si Bang Pharohini Sose Armu Chetong Dun Pen RDP Dun VDC Chairman Proben Tokbi Alangli VDC Chairman ke Man Pen Non Alangli ke Klempon Chengji Self Help Group Mate Jasemet So Arlo Kaching Thur Asaya Mola Pen PMAYG Ahem So Ketang Te An Patang Ponji Aphansi Sai Klempon Poputa Ongdung Perang ke Abutung Atumalong Lamchak Nang Chipidun Lapen Alangli MP Horen Singbe CEM Tuliram Ronghang Lapen MAC Pobitro Rong Piaphan Jasemet Kachoro Alamthi Pajirpon Nili Pini VDC Chairman Kelonglok Nini Ngarong Pik Atheke Nili Waratung Kadogo Ani Ngarong Ola Supposing Ni Ngarong Lapenke It Helam Keching Sigala Halo CM Sar Tuliram Ronghang Lapenan Parta MP Sar Horen Singh Be Lapen Nilip MAC Pobitro Rong Pi Alangli Tum Keme Sen Penajoksi Pini Nilip Han VDC Chairman Nangki pi nilimithang na chimang huse mane koson pensi nangke pima lake rara tu aphan kam ki claim pi sincerity dotahai pojoksi niliphan nangki pi ponlo lasi nilita chichak ponlo la kado ko nilibakam ana bangke la kado ko mondol committee dun pensi chelang petsi la pen MAC aphan advice and pensi nili kedam kewang kado ko akam ansitame development akam anili claim pon ji patang ponji Alo somar tu aphan Self Help Group tu aphan labang so awar sai bang sini otpon cengpo Nili bangkang kitu kisung kumhana nalik kerap na impan kachisik donang tokpo ate chairman nang tang lok oposi blok pen andar jitula VDC adi parmen anabang ke lake kiduk kisung heme jang re phana ni bilang ponang tokpo non ka judul nang kita ni Karpu bidar poti kisuman PMAY hem kitante dupi tantela langsung mipi ke dupi nilong mangpi jadi komplain letter na pinoi putan na hai bang udah jadi berarti VDC functionary ke lah lo pas kiot nangi ke PMAY hem kimi cengcek ko tak ketang ke apa tang nangi kiri ria ta tang te pin dupi dengan pi dengan pona do jadi langsung mipi ria da dupi jadi employee dah macam Aning kanwang ason thak thak si peneng le thot sita sodricho arong mesen me en japan rong kerka kridon hem phumukrang lapen rasinja tumaphan ke thokki jil treng ponsi deupani than dhonsuri than sukhanjan than amrajan than lasonsi brek jama than aphan anta thokjir pon hem phumukrang lapen rasinja arnamaphan ke thokki jil pon akuru saramen chandratiso deupani than aphan ke thokki jil pon akuru saramen sing terang Dhonsuri Thana Phan ke Thokki Jerpon Suren Teron Sukhanjan Athana Phan ke Thokki Jerpon Ras Teron Jiadong Aphan ke Thokpon Rajan Ingleng Amrajan Athana Phan ke Thokpon Birendra Rongpi Horichan Sarpo Athana Phan ke Thok Risu Kiling Sod Richo Arong Asar Anand Kiling Ahin Pen Rongkerka Klipon Aputhak
nang kapachini pon lake sodricho arong mesen me adja phansi than theli aphan thokjer pon lasansi choklem me chodam me ajo phirlo dam me jume abor akrem saidak saipunje phansi thokjer pon lo puta birta nang pachini dun hanjang nang sopen bisnu lekhi Newsfast Karbi Anglong Piniada porphai cap apor Balipathar number adarso ahawar rongket he ICDS model center along senso Bay sub center atumpen patir piponsi number adarso rong crazy arat atumaphan chitim pen kipajok on unji aphan musuri mate mosquito net ape lapen chitim adwai adontin arat atumaphan akejoy pen ron pachitang ponlo number adorso ahawararat atumpen senso Bay sub center cyclembang atumaphan lapuson saikam keklem kemiajok kero pajirpon Pini senso Bay sub center along cyclembang patirpipon atum Lana Das CHO senso Bay sub center Biju Kramsa MPW senso Bay sub center Basapi Timungpi asa Kungri Teronpi asa Lapen Rita Rongpi pi asa atum patirpipon si Pini rongkre si ahawar arat atum aphan musuri ape ake joypen keron pacetang ponsi Pini musuri keron asai ing samjin pen pacun ponlo langchet hing pen sarbinong timung Newsfast Karbi Anglong non malam sopan bertime ton sira. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Dipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Berta kang ton pen nang chirui thulo. Piniada porphai cap apor holong komanji langbung ding pi along langbung ding pi kapardo Asha Purnima teron pi ahin pen chitimalan hem kabuchi arutin aphan ipakpak ronpon pinpor me bangso chitim alan keronpon nang koklake non barla nang kilelote chitim pen kachipajok jephan manja medical block atum kapen khat ponatengsi ronponlo bangsolong Indian Red Cross Society Karbi Anglong aro disaster chundang mensing ronghang SGB longsing ronghang rongasar babu ronghang atum chitong dunsi chitim alan keronamai pajutpon News Text Report Newsfast Karbi Anglong Ini berta lansi pajutiklo domi thakmin kardom